Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Size nelizwi eliza kukhuthaza, eliza kumisa ngenyama namhlanje, eliza kuvula namehlo mhlawumbi ubungaqondi kakuhle uba uYesu uyakuthandazela. Namhlanje ke uzawukholwa. Asiye kwincwadi kaLuka 22 ivesi 31 nevesi 32. Luke 22 verse 31 and 32. Ithe ke inkosi, Simon, Simon, izigama lakho ba. Uyabona uSathana ubenibanga ukuba anele njengengqolowa. Ubefuna utshabalalisa ukholo lwakho. Uzama utsho pha ukuthi bekufuna uthatha ukholo lwakho kum, ungakhonelwa kum. Athi uSimon ungasuswa nto kum. Wayithetha noSimon ngoku uthetha nam nawe. Ungasuki kuYesu Kristu. Uthi ke kuvesi 32, ke mna ndikhungile ngawe ukuba ukholo lwakho lungapheli. Ndikuthandazele ukholo lwakho lungapheli, Simon. Nawe ke xa wabuya uze ubazimase abazalwane bakho, uze ubakhuthaze, ubanike amandla abazalwane bakho, ngoba ukholo lwakho wena ndiluthandazele. Ukuthandazela uYesu, wena mntu ongakhange ufaste nofasta this year, otyhafileyo, ovumela izilingo zithatha ukholo lwakho, uYesu ukuthandazele, ibe uYesu usakuthandazela nangoku. uHebrews 7:25 utsho ukuthi uYesu is pleading, is interceding for us. He is the highest intercessor, uYesu. Emele mna nawe bazalwane abakholelwa kuye. Ake siyoyiva kwelikaJude kwi-NLT. Uthini NLT ukuthi uzosikhuthaza uthini. Ulwimi kaJude kaloku uyasikhuthaza ngexesha. Uthi, Simon, Simon, thenjiwe. Satan has asked to sift each of you like wheat. Funa ulitshabalalisa, destroy to nothing. Ufuna ungabi ndawo, ube nobody. Xa sekude noYesu funeka sazi ukuthi sithembele phi. Xa sekude noYesu, mna ke phofu ndithethela nam, andithethela isiqo sam, andisathethelwa omnye umntu. I'm nobody without Jesus. Nathi nje so funeka xa sithetha ngoYesu siyipersonalize, ngoba uSathane uvela ayithathe abanye abantu bayise kwenye indlela yabo, bayijiviwe ngenye indlela. Hey, sidiniwe mani abantu abathanda ukulwa. Hey, verse 32. Won't Jesu Simon, but I have pleaded in prayer for you. I prayed for you. Simon, I prayed for you. Thenjiwe, I prayed for you. Thenjalo Jesu. Athi that your faith should not fail. Athi ukholo lwakho lungakunqunyiswa, thenjiwe, noba umnyama kuwe, ndikuthandazele uba uzuhlala unyamezela, uthambelele emqukumbelweni wezingubo yam. Xele ntombazana with the issue of blood. Uthi ke ngoku kuye, so when you have repented and turned to me again, strengthen your brothers. Wayazi kaloku, wayesemxelele uba wena uzondikhanyela wena. Wathi kodwa xa ndikuthandazela, xa sowubuya ke ngoku uzorepente, uyokukhuthaza abanye abazalwane. Yiyo le nto esiyenzayo. Le nto esiyenzayo xa sikhuthaza, siyazikhuthaza nathi. Xa sikhuthaza into ukuthi ungasuki kuYesu Kristu, ngoba simbonile ukuthi uthembekile
ibe kufuneka nawe umazi ke namhlanje uba uyakuthandazela, uvuke noba sowuleyo uthi hayi mama Yesu uyandithandazela. Thandazele manje ndizibone sendimile, ndizibone sendidlulile kule meko, noba ukweyiphi imeko uqonde nje futhi ukuthi nje udluliswe nguYesu, udluliswe umthandazo kaYesu Kristu. Ibe kufuneka sazi apha endleleni yokholo uba khange kutshiye ukuthi ingxaki azikho. Yiva ke kwi-1 Corinthians 16 verse 9 ukuthi uthi 1 Corinthians 16 verse 9 uthini kuthi namhlanje. Thina ke ngoku ilanduka le yi-New Testament ke. Wena umuntu ozathi hayi into zakudala ezo. Hayi ithi ku-verse 9 uthi Apostle Paul ethetha naba bantu base-Efese uYesu ukhuthaza abazalwane ukuba ndivulelwe umnyango omkhulu e-Efese, uvulekile, ivangeli izawuhamba apha. Sikhumbule e-Efese kulapho kaloku esenza warfare prayers, welwa yabaxelela ngamagunya obumnyama, wathi umnyango uvuliwe, uvule umnyango omkhulu onamandla, kodwa baninzi nabachasi. Abachasi baninzi, opposition wayezama ubaxelela into yokuthi heyi umsebenzi umninzi apha, abazalwane baninzi abazaguquka baze kuYesu Kristu, abahlutshwa yimimoya ngemimoya e-Efese. Kodwa wazi ukuthi bakhona nabachasi abangafuni ukuthi abantu babe free, babe delivered. Deliverance yethu ikubani? kuYesu Kristu. uYesu Kristu ungubani? Ungulizwi. Yiyo le nto sithe sihlele elizwini i-deliverance yakho na. Opposition izawuba khona xa usenza umsebenzi wakho. Yomelela namhlanje, yomelela i-opposition ibikhona. No-Apostle Paul siyazazi zininzi ke zakhe ke. He's a living testimony njengam. I'm a living testimony. Andithethi into endingayaziyo ngoYesu Kristu uthembekile. Into ke ngoku enkulu kufuneka uyazi ukuthi kulo opposition uSathana nje befuna ukucola akwele njengengqolowa, ahlukanise noYesu, asuse ukholo lwakho kuwe. Iva kuYesu ukuthi uthini kuwe kwi-Revelations 3 verse 8 ukuze uze kuYesu. Revelations 3 verse 8 uthi uYesu kuwe ezokhuthaza kakhona. Andokuze umatyhafe kwezi zilimo uSathana, le nto uSathana yenzayo kuwe, le opposition engaka kuwe, ungatyhafi, yomelela, ubambelele kuwe. Uthi uYesu, ndiyayazi imisebenzi yakho. Athi uyabona, ndimise phambi kwakho ucango oluvulekileyo. Phakathi kwanye kwakulo opposition uYesu uthi nje umise umnyango ovulekile. Oh hallelujah, oh glory to Jesus. Uthi ucango oluvulekileyo, athi akukho namnye unako ukuluvala elo cango. Xa selivulwe nguYesu Kristu akho mntu onolivale ela cango. Ikhuthale, yomeleza, ndizowomeleza. Kuba uthe unamandla, uthe wena unamandla mancinane. Amandla wethu mancinci xa sikude noYesu. Bangasiba namandla amakhulu xa sisondele kuYesu, xa sihamba noYesu. Oh hallelujah. Xa wedwa hayi uzokugqiba uSathane. Xa ungakholwa uzawudistroya amandla akho wena
kuba uthi awunamandla amancinane, kodwa waligcina ilizwi lam, akwalikhanyela igama lam. Bekungelulanga kunyaka odlulileyo ku-2026, usehlunyuka, izilingo zisehla phezu kwakho, zonke izinto ziphezu kwakho nami, kodwa khange kuloo mandla wakho amancinane uye wasondela kuYesu, akwenzani, amandla akwaqina, waligcina ilizwi lakhe nelizwi lakhe, uthi awalikhanyela igama lakhe. Awuzange umkhanyele uYesu, uthi akekho xa kukubi kuwe. Masingathi xa kukubi kuthi simkhanyele, uthi sinilvule. Uthi uYesu uthi ndizokublesa, uthi uYesu uzokublesela kanye le nto yoba wena uthe loo mandla akho amancinane nawasondela kuye, wathi wawugqiba awamkhanyela ebukhini. Simthande uYesu, singamthandi xa esinika izinto, xa esinika izinto ezibonwayo. Iinto ezibonwayo thina siyazithanda. USathana futhi uyasazi ukuthi iinto ezibonwayo siyazithanda, zithi nethi wazisuke kuye kuthi ngoku ezi zinto ezintle, ubunewunewu obuya sizenze njani? Simkhanyele uYesu, ithi bengekho. Ndizokomeleza eli lizwi, soze lingakomeleza, ukuthi noba ndikweyiphi ingxaki, kweziphi ingxaki, uYesu uyamthandazela, umyeni uYesu uyamthandazela, usathandaza nangoku, uzothandaza kude kube ngaphakade. Futhi ke ngoku athi awugqiba akwenzeni, akublese, akuvulele, opens the doors that no one can close. Nobody onovala laa mnyango uYesu xa ewuvulile for you. Jonga ke kwi-open doors, ungaconcentrate kwi-negativity, kwi-closed doors. Jonga kwi-open doors, umbulele nge-open doors. Le ndawo kuyo ekwaziyo ukumkhonza, ekwazi ukumbulela, ekwaziyo ukumdumisa, ekwenza ukwazi ukufunda ilizwi lakhe ulikholwe. Sijonga kwezo zinto, uhlala ungasasuki. uYesu Kristu, asifuni usale apha. Xa efika uYesu, ireja wayifika, izawufikela ecaweni. Buyela ecaweni, buyela ecaweni ncede. Swallow your pride, ubuyele ecaweni, lizokusebenza kuwe. Ngoba xa ukude necawe, ilizwi eli alizosebenza kuwe, lisebenza xa usecaweni. Ewe, ngiyazi ukhona umoya ongcwele apho ukhona, kodwa lisebenza ngamandla